¿Sabías que el Sol emite sonido constantemente? Sí, nuestra estrella vibra como una campana gigante, generando ondas sonoras sin parar. Pero hay un problema. El espacio es un vacío, y las ondas de sonido no pueden viajar sin aire. Así que, aunque el Sol grita, nadie puede oírlo. Aún así, científicos lograron detectar esas vibraciones y convertirlas en datos. El resultado, un zumbido grave, extraño, casi alienígena, un recordatorio de que el universo está lleno de cosas que no podemos percibir. Increíble, ¿verdad?